Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-aq, yawmuiq mae. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer mae. Yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer mae. Ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Nuinoeq nuima baw-eu Miqyaer mae. Tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Yawshaef pyeuf-eu Miqyaer mae. Byan-eu Miqyaer mae. Miqdzaq lof-aer dur-eu Miqyaer mae. Sarjax yif-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu heu tser jeq-eu garkawv, Miqyaer dawq Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Nymq-mr tiqjeq sar-ir tiqjeq maeqnaeq ma de. Yawmuiq-aer narhaq geufluf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Yawbae-euq jeq-aq, Miqyaer-aq, muiq-awr shawr-eu Miqyaer mae. Yawshawr laer aqjeq aqjox-aer ghae gar yawshawr laer aertaq, yawqjeq yawq maqbi keuqni tserpav dov taq-eu gar aermawf mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq boeqboeq luvluv taf-aer muiqdzaeq byanjaeq-awr gordzaeq mae. Miqyaer-anr iqbax tiqpawf-iq maqkeuq ler nya-a. Miqyaer-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq tiqpawf-iq maqmr-a. Iqbax tiqpawf-iq maqmr-a. Miqyaer-aq, iqbax-anr byae duidui-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 15, yawnyir 11, yawhuiq 15, yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, Miqyaer heumyavni ghae-eu lafkhoer aqgeu ghaq nawq-anr dur ta. Muiq-eu shawr-eu paw zanqler paq-aer ghae-eu nawr lof-aer aqsurghaq jawr ta. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu baoq huiq-eu gar mrnya-eu nawr lof-aer ghae-eu aqsurghaq jawr ta laer aer-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeufni, yawqha-euq ghawrmawr-anr lavsav geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawmuiq yawshawr ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuflarni, nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf muiq-eu shawr-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, yawmuiq yawshawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, aqsur ghaq maqkaq tiqkawv mae. Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer Miqyaer yaq geuf-eu Kalizaq yawqghaq navluf yamuiq yashawr mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq maqya mr, iqbax maqya mr-a. Miqyaer iqbax-anr byae-eu lof-aer, Kalizaq yawqghaq navluf iqbax-anr byae-awr, iqbax maqmr ni yawkhav khav-aer yayan-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 4 hawr-eu 6, yawhuiq 11 yawnyir 4 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, uqduq tanqnymr yawshawr lafkhoer jawrluf mae. Dzoeqdzaq nuirmanq mq-anr jav-awr, tsawrhaqzaq-anr haw-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf mawrluf siqluf mae. Tsawrmuiq tsawrdoer tserpav luf-awr, tsawrdoer-anr byae duidui-eu mae. Miqlmr dov-eu miqjiv hawr-eu miqdzaq dof-eu miqdzar jarshuir tsawrdoer deuq khoertav tanqdav lef-awr, lanr duidui-eu jaqlaer baw-awr, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr mr gar gaq-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer Miqyaer lof-aer daef-eu mr-eu tsawrhaq, aqyawf-euq maeqshi yadaef taef-a. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 11, yawhuiq 17 yawnyir 11-anr hawsher. Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Aqda-or, arnyaf dayaq tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu lof-aer, nawq nae ngaq-anr biflaf-eu deuq khawf, nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawq-euq tsawrmyanr uqmov bosav-awq laer shar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq nar, aqdui-anr kakhof-eu gar mrjir-euq mirnae, mq khoertav Aqda jawrgar ya ghofler-eu mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr janlar-euq deuq-aq, maqshir nmr kaq keuvni mirtsaq heumir-anr yajawr-awr, Sanqpaq Yeqsur tiqpov parya Kali ngae maqngeur nar, aqdui-aq, mq khoertav-anr Miqyaer jawrgar maqle nya-a siq. Teumirnae, Yeqsur arhu jawr-eu jan-eu deuq-euq gharduq maqaer, nymq-mr aqyawf-anr jan-eu deuq-euq gharduq maqaer, aqkar aqyawf maqyaf kale-euq yawkaq yajan lar-eu deuq-euq gharduq maqaer, guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur nae guiqlanq shar-euq lof-aer, aqyawf-anr jan-eu deuq naeq-aer aqmyanluf jawr-awr uvlanr luf mae. Aqdui tiqpov nav, aqyawf-anr jan-eu jeq-anr ghaq baq baq-awr, maqmuiq-eu garma kanr-anr ir-eu laer ghae ngae, maqbi ir ni bimuiq lar-eu gharduq aqyawf aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq yaqbaw aqda deuq aqyawfmaf nae noeq-eu tsaq mae laer noeqtaq-euq, aqdui mrnya ni yuif naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqdui-anr yuif-eu jeq-aq, aqdui muiqlar ni mr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui aqyawf lof-aer bimuiq bishawr lar-eu gharduq mr-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 15, 16, yawhuiq 1 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr kur-eu ghaq muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf khawf yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Ngar yawmuiq yawshawr mirnae, ngaq-euq zaq pyeuf-eu ngaq-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yamuiq yashawr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr mae. Garkawv heukawv-anr tafler-awr dzawgeuf duq nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdir daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr-iq maqdur-a. Tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqdur-a. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Miqyaer nuitaw nuighaq maqjawr. Nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu khawf, ngar-aq, nawr loq-eu jeq hawr-eu, nawr loq-eu ghaqdeuq bif ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer mr-eu jeq hawr-eu ngaeq-eu dawq dawqtawvluf jancoer ghoe coer-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq laer aer-eu khoer-aq, aqdui-anr maeqlaf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Mq khawr-eu mir khar yif-eu khoerkeuvni, zanrdawq khofdawq lafkhoer khar anr-eu jeq dawqtawvluf maqbyan lar-euq khoerkeuvni, zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq arbof bof yaq tiq bof taef-aer khawfni maqbyov ir-a laer aer-eu mae. Khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr toeqmaeq-eu jeq khoertav dawqpaeq taqtaq-eu mae. Jaqmyawf maqmyawf-eu Miqyaer-aq, aryamq-anr maqbae minav-aer daef-eu jeq khoer aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-eu mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq hawr-eu aqyawf nae kamq-eu heu nyiq jeq-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nya-eu jaqmyawf maqmyawf khmq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf nya-eu tsawrhaq ya lof-aer maqdur-a. Aqyawf-aq, nuima povlav parnya-eu tsawrhaqzaq maqngeur-a. Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq nar, aqyawf mrbyan-awr, aqyawf nae kharaer taq-eu jeq aqyawf janjir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-euq-aq, tiqjeqpaq baqdanae gaq-eu maqngeur-a. Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae gaq-eu mae. Aqdui arnavni doer arnavni khaq-eu tsawrhaqzaq pyeuf khawf, noeqpov noeqpar lar gar dawq-awr gaqluf mae. Teumirnae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaq heu-euq khoertav aqdui iqbax ya-eu gharduq bi kamq shir le-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 8 khawr-eu 10, yawhuiq 4 yawnyir 8 khawr-eu 10-anr hawsher. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaq khoertav khaerghae lef-eu mae. Zaqyo baqdanae aqdui kakhof-eu jeq yanya-awr, daef-eu jeq yanya ni bi oe-euq mae. Teu-aq, Miqyaer aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr laf-eu mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, iqbax yaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu garma panmaeq naeqlaf-eu mae. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer-aq, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq khoertav huiqdui dui-eu mirnae, aqdui iqbax lafkhoer shirluf khawf, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Aqma tiq ghaq yawqha nae baw-euq zaq, aqcoer dawryaq-anr ngaer-awr maqgaq ni jawr coer ta lor. Aqma zaq-anr ngaer gar keuv khawf, ngar nawmaf-anr maqngaer laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu, aqdui-anr bimawr laf-eu jeq-aq, aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, aqdui bibuq ir-eu gharduq Kali bi kamq shir le-eu mae. Teumirnae, aqdui Kali-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr nar, shaq-eu yanq-eu jeq nae guv-eu gav-eu jeq nae maq lav ghawq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu tsawrhaq-anr, ghawqshaq gaqnya duidui-eu mirnae, naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae hawr-eu iqbax-anr nae bibuq ir-eu kakhof-eu garma shardanr naeqlaf-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 16, yawhuiq 2 yawnyir 16 lafkhoer-eu, teumirnae ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq dawqpae nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer aqdui jiv urler kar-eu. Aqdui aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr khoergar ya taef-a. Aqdui khar lof ngae aqyawf cawba naeqlaf taef-a. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui-eu mirnae, aqdui iqbax lafkhoer shirluf khawf, Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae kakhof naeqlaf-eu mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu yawshuif bidaef parlar nya-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr laf-eu jeq hawr-eu yawshuif janpar laf-eu jeq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, aqdui khawf aqcawq-anr ghawqshaq yagaq mae. Aqdui teulof-aer mr nar, mq khoertav jawr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf mae. Miqyaer-aq, tsawrmuiq tsawrdoer laer maqtser pav ni dawqtawvluf-anr gaq-awr, uqyaer uqcar nuikhanr shir-eu lof-aer bif-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq aryamq maqkeuv lar nmr kaq keuvni orluf-eu mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer, yawawq awq laer maqbi byanlar nga laer tsawrhaqzaq tiqpav na deuq noeq-eu mae. Aqjeq mirnae yawawq awq laer maqbi byanlar-eu nga laer aernar, maqjan-eu deuq bi janlar, jan-eu ghaq baq baq-eu deuq khawf, bi jan iqlarni ghaq bi deurlarni, iqbax noeqpov noeqpar lar gar Miqyaer or-awr dawqluf-eu mae. Ghaqdoer doer-awr ghaq baq baq luf-eu tsawrhaq ghaq bi lanqlarni orluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, nuinoeq nuima baw-eu Miqyaer mae. Byeq-eu jeq khawf jav, nuima cawv-eu jeq khawf jav, myavnav-eu jeq khawf jav, ghawqshaq khawf gaqnya, ghawqshaq gaq-awr nae khawf sharnoeq naeqlaf nya-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer hawsher, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf ghawqshaq gaqnya-eu Aqda mae. Yawqjeq navluf lafkhoer aqdui-anr nuishar bi of laf nya-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqdui gharduq sharnoeq naeqlaf nya-eu mirnae, aqdui khanq kharlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Miqyaer kharmr-eu yawqjeq navluf yawtsaq mae. Miqyaer nae kharmr kharshar-euq jeq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu ghawqshaq gaqnya-eu jeq anr-eu mae. Aqyawf-anr nuima khar keuv-awr kur-eu deuq-euq dawqpae aqmyanluf aqyawf jawr-eu mae. Eryaqlaf yawhuiq 9 yawnyir 15, yawhuiq 9 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, tsaq-eu dawr-eu Miqyaer pyeuf khawf, nawr ngamaf-anr bijeur-ir laf-euq mae. Ngamaf nawq-euq maeqshi iqbax sharpyaeq-eu ma. Ngamaf nawq-euq maeqshi lar-eu maqgeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf daefdzeur mrdzeur-euq guiqlanq ghof khof ler-awr, laqkhaq ya caer taef-a laer aernaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawshaef pyeuf-eu Miqyaer mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5-anr hawsher. Miqyaer-aq, yawshaef mae. Aqyawf-euq lafkhoer yanyanr tiqpawf-iq maqanr-aq, dzeurlar ngae aqdui Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, yawyanr pyeuf-eu khawf, Yeqsur lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq Yeqsur baqdanae yawshaef pyeuflar-euq mae. Teumirnae, yawshaef ya lof-aer yadaef mae. Yawshaef-aq, yawmuiq yawqjeq navluf, yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf hawr-eu marjawv ni ghae-eu yawqjeq navluf-anr bidov lar-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, byan-eu Miqyaer mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 48, yawhuiq 5 yawnyir 48 lafkhoer aer-eu, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf byanlar-awq laer aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, miqdzaq lof-aer dur-eu Miqyaer mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer, yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, yawqghaq navluf nae mr-euq shar-eu deuq byacaevni dovlarni miqdzaq nae lawqhaw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Miqyaer-aq, puivdzaq luf-eu miqdzaq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mae. Miqyaer sarjax yif duidui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar-eu laer aqyawf aqdui-anr kur-eu mae. Aqdui tiqpov nav, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, maqdaq coer-eu jeq maqngeur-a. Daq haw-euq jeq taef-aer yadaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, aqdui maqdaq coer-eu deuq bidaq ni aqkawq-aq maqbif-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr kur-euq Miqyaer aqyawf sarjax yif-eu Miqyaer mae. Teubaqda nae aqduimaf nae khageuf taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr nuima povpov lavlav-aer maqghae ni nuima zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sarjax aernaeq laf-euq Miqyaer-aq, sarjax yif-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nuima anr-awr, yawmuiq jeq mr-awr, aqcawq-anr khawf ghaq bifnaeq-awq. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq gharduq Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaqdzae arnav ni gaqluf mae. Nyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanr lavsiq laer ngar yamr maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae Kalizaq deuq, nawr Miqyaer-anr gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaqjeq arnavni gaqluf nae, zifni Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teughae dzeur shawq duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, yawcawqgawq duq-eu jawrluf-awr, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq